Sebelum kita masuk ke bagian latihan, Anda digalakkan untuk membeli satu set matematik. Ini karena set ini ada digunakan untuk subjek seperti geografi, sains, matematik, dan lain-lain. Mari kita lihat apa yang ada di dalam set matematik ini. Oke, kita dengan set matematik yang ini benar ada 6 bit. Ada dalam yang pertama 15 dua. Sesiku set. Garing sultan. Pembaris. Yang berkis. Yang berkelok. Pemadam. Pengecat pensel. Dan pensel untuk yang berkis. Oke, untuk soalan yang pertama yaitu jarak lurus dari sekolah ke simpang Pekan Kelebang. So kita kena pasti dahululah. Sekolah di mana? Di sini. Oke, sini sekolah. Manakala simpang Pekan Kelebang. Pekan Kelebang di sini dan simpang dia adalah di sinilah. Oke. Kita buat satu titik di tengah-tengah sekolah untuk dijadikan titik rujukan dan satu titik di tengah-tengah simpang ini untuk dijadikan titik rujukan untuk memudahkan mengukur nanti. Oke, untuk soalan ini oleh sebab dia minta jarak lurus dari sekolah ke simpang Pekan Kelebang, maksudnya kita kena ukur terus sajalah, tidak perlu melalui jalan raya. Jarak lurus sahaja dari sekolah ke simpang. Jadi kalau kita tengok di sini ukuran dia 2,1 cm. Jadi kita tulis jarak pada peta 2,1 cm. Oke, untuk jarak sebenar pula kita buat satu persatu. Pertama kita kena kenal pasti skala yang digunakan. Oke, skala. Kalau kita tengok skala sini 1 cm bersamaan dengan 2 km. Oke, jadi kita tulis dulu 1 cm sama dengan 2 km. Ini persamaan yang pertama. Yang kedua adalah kita guna semula jarak pada peta yang kita sudah ukur tadi. Oke, 2,1 cm sama dengan tanda soal km. Sebab kenapa tanda soal? Sebab ini yang kita kena cari kan, kita tidak tahu berapa jarak sebenar di permukaan bumi. Oke. So ini step yang pertama. Seterusnya ini pertama. Step yang kedua, kita darab silang. Jadi untuk memudahkan kerja ataupun proses pengiraan ini, tanda soal ini kita tukar kepada X. Oke. X. Jadi 1 darab X sama dengan 2,1 darab 2. Nah, selesaikan 1 darab X jadi X. 2,1 darab 2 adalah 4,2 km. Jadi jarak di permukaan bumi yang sebenar adalah 4,2 km. Kita tulislah di sini. Seterusnya kita coba menggunakan jangka tolok untuk mengukur jarak lurus dari sekolah ke simpang Pekan Kelebang. Oke. Sekolah di tengah sinilah. Oke. Simpang Kelebang di sini. Oke, simpang. Jadi ambil jangka tolok, letakkan satu kaki di tengah-tengah titik yang kita buat di sekolah tadi. Dan satu kaki lagi ke simpang.
Dan seterusnya ambil pembaris dan kita ukur. Letakkan satu kaki di 0 cm dan ambil bacaan. So bacaan yang cikgu dapat sini 2,1 cm lah. 2,1 cm. Okay. So sama juga seperti ukuran yang kita dapat menggunakan pembaris tadi kan. Okay. Terusnya soalan kedua, jarak lurus dari Hotel Bidara ke sekolah. Kenal pasti di mana Hotel Bidara, di sini, dan di mana sekolah tadi, di sinilah. Okay. Untuk ini, sekolah kita sudah buat titik di tengah-tengah. Untuk Hotel Bidara pula, kita gunakan simbol yang dia sudah sediakan di sini. Sebab sudah ada simbol. Jadi gunakan titik tengah simbol inilah. Oke, bila kita ukur jarak lurus tanpa melalui jalan raya ya, sebab dia minta jarak lurus sahaja. So ukuran yang kita dapat adalah 2,0. Jadi tulis di sini 2,0 cm. Itu jarak sebenar. Sama juga step pertama kita kenal pasti skala. So skala tadi adalah 1 cm sama dengan 2 km. Kemudian kita gunakan ukuran yang kita sudah perolehi, yaitu 2,0 cm sama dengan tanda soal tapun X kilometer. Sebab ini yang kita cari kan. Kita cari ini, kita tak tahu berapa kilometer. Step yang kedua, kita darab silang. Jadi dapatlah 1 cm darab dengan X sama dengan 2,0 darab 2. 1 darab X, kita dapat X. 2 darab 2, dapatlah 4. Jadi jarak adalah 4,0. Soalan ketiga, jarak dari Tasik Johan ke Ladang Cinta. Kenal pasti mana Tasik Johan di sini dan Ladang Cinta di sini. Kita gunakan tengah Tasik sebagai titik rujukan. Oke, jadi buatlah satu titik di sana untuk memudahkan, dan kita buat satu titik di tengah-tengah perkataan Ladang Cinta ini sebagai titik rujukan. Okay. Jika kita ukur, kita lihat di sini jarak dia adalah lebih kurang 2,1 cm. So kita tulis jarak di atas peta 2,1 cm. Jarak sebenar, walaupun sudah ada jawapan yang sama di sini, kita ikut sajalah step dia ya. Yang pertama, kenal pasti skala. So kalau kita tengok skala ini, 1 cm sama dengan 2 km. Kita akan tulis 1 cm sama dengan 2 km. Persamaan yang kedua pula, kita guna ukuran yang kita sudah dapat, yaitu 2,1 cm. 2,1 cm sama dengan tanda soal ataupun X kilometer. Step yang kedua, darab silang 1 darab X sama dengan 2,1 darab 2. 1 darab X, kita dapat X. 2,1 darab 2, kita dapat 4,2 km. Jadi jarak dari Tasik Johan ke Ladang Cinta adalah 4,2 km. Soalan seterusnya, panjang Sungai Sayang dari poin X ke poin Y. So kita cari mana Sungai Sayang. Okay, walaupun di dalam peta ini tidak di label ini Sungai Sayang, tapi memandangkan itulah satu-satunya sungai di dalam peta ini dan ada titik X dan Y. So inilah Sungai Sayang yang dikatakan itu.
So untuk ini kita kena gunakan benang lah, benang. Oke, untuk jarak melengkung, kaedah pertama yang cikgu akan tunjukkan adalah menggunakan benang. Oke, so kita letak hujung benang ke poin permulaan, iaitu X di tengah-tengah sungai. So kita cuba sebaik mungkin untuk mengikuti pertengahan sungai ini lah. Perlahan-lahan, sedikit demi sedikit, supaya dia lebih tepat. Kita tanda di titik Y, tanda di benang. Dan kita ambil pembaris. Dan letak bermula dari kosong. Okay. So, kalau tengok bacaan sini 4 cm. Jadi sama juga seperti tadi, kita letak di sini lah 4,0 cm. Ini jarak di atas peta lah, 4 cm. Untuk jarak sebenar, sama sahaja. Kita buat langkah pertama, iaitu kena pasti skala, iaitu sebagai persamaan yang pertama, 1 cm sama dengan 2 km. Persamaan yang kedua, kita ambil kita punya bacaan tadi 4,0 sama dengan tanda soal atau X km. Langkah kedua, darab silang, 1 darab X sama dengan 4 darab 2, 4,0 darab 2. Selesaikan 1 darab X menjadi X, 4 darab 2 kita dapat 8. Jadi jarak sebenar adalah 8 km. Oke, seterusnya cikgu akan tunjukkan kaedah mengukur jarak melengkung menggunakan jalur kertas. Oke, ini jalur kertas lah. Lebih baik sekiranya jalur kertas ini lebih nipis dan kecil lah. Untuk memudahkan kerja, kita mengukur titik permulaan dan pengakhiran ni kita buatlah satu garis ke tebing sungai. Okay, satu tebing. Dan untuk memudahkan kerja mengukur menggunakan jalur kertas adalah digalakkan untuk kamu mengukur menggunakan tebing sungai. Berbanding kalau benang, kamu boleh ukur terus melalui tengah sungai. Untuk mengukur menggunakan jalur kertas, kamu boleh bermula di mana-mana saja titik sepanjang jalur kertas inilah. Yang penting kamu kena letak tepi ataupun di atas garis tebing sungai inilah dan tandakan titik permulaan di sini X. Okay. Dan cara dia adalah kita adjust jalur kertas mengikut garis tebing sungai itu sepanjang yang mungkin lah, dan buat satu tanda di mana garis tebing sungai itu menjauhi dari jalur kertas ni lah. Contohnya di sini, di sini garis tu mula hilang lah ataupun dia menjauhi ke dalam sini kan, tanda. Dan pastikan tanda itu sekali dengan di atas peta. Kemudian adjust. Kena pastikan supaya titik di jalur kertas dan titik di peta tidak berpisah seperti inilah. Nanti bacaan tidak betul. So mesti begini. Oke, sampai sini dia menjauhi daripada jalur kertas ini. So tanda di sini. Adjust lagi. Sini. Adjust lagi. Di sini. Sini dia menjauhi. Oke, lebih kurang sedikit. Baik. Dan akhirnya kita akan ukur dia di atas pembaris.
Jadi sepatutnya lebih kurang 4 cm lah kita dapat lebih kurang sama dengan jarak yang kita ukur menggunakan benang tadi. So kalau kita tengok sini, bacaan yang kita dapat adalah 4,1 cm. 4,1. Jadi lebih kurang sama lah. Kita tulislah di sini 4,1. Kita abaikan dahulu yang 4 cm lah, sebab ini kita guna jarak benang. Jarak yang kita dapat menggunakan jalur kertas adalah 4,1 cm. Langkah pertama, tulis persamaan untuk skala, yaitu 1 cm sama dengan 2 km. Persamaan kedua, gunakan ukuran yang kita perolehi 4,1 cm sama dengan tanda soal ataupun X km. Langkah kedua, darab silang. 1 darab X sama dengan 4,1 darab 2. Jadi 1 darab X dapat X, 4,1 darab 2 dapatlah 8,2 km. Jadi ini adalah perbezaannya lah. Ukuran yang kita peroleh menggunakan benang di sebelah kiri, ukuran yang kita peroleh menggunakan jalur kertas di sebelah kanan. Oke, perbezaan kalau perpuluhan 1 ini boleh diterima lah. Oke, soalan kelima. Jarak Hotel Bidara ke pejabat daerah mengikut jalan raya. Oke, kita kena baca soalan dengan teliti ya. Dia minta mengikut jalan raya. Oke. Jadi benda pertama kita kena tengok, kita kena cari Hotel Bidara di mana? Di sini. Sini Hotel Bidara lah. Dan pejabat daerah. Pejabat daerah adalah PD. Oke, kita tengok simbol di sini. PD, pejabat daerah. So, tandakan titik di tengah-tengah pejabat daerah untuk rujukan kita. Tapi sinilah tu nanti kan. Sinilah lebih kurang. Sebab ikut jalan raya. Hotel Bidara pula di sini. Sebab ikut jalan raya, lebih kurang di sini. Tanda satu garis di jalan raya tu. Kemudian ukur. So, ikut jalan raya ya, sebab arahan mengatakan mengikut jalan raya. Jadi pembaris kenalah sepanjang jalan raya. Jadi bacaan yang kita dapat di sini adalah 5,1 ataupun 0,2. So mana-mana boleh diambil lah. Ambil sahaja 5,1 lah. Cikgu ambil 5,1 cm. So tulislah sini 5,1 cm. Jarak sebenar sama sahaja. Step pertama, tulis persamaan untuk skala 1 cm bersamaan kita mewakili 2 km. Yang kedua, gunakan ukuran yang kita peroleh 5,1 sama dengan tanda soal atau X km. Selesaikan cross multiply dah. Darab silang 1 darab X sama dengan 5,1 darab 2. 1 darab X dapat X, 5,1 darab 2 kita dapat 10,2 km. So ini dah jawabannya lah. Jadi 10,2 km di atas permukaan bumi. Dan terakhir, jarak dari jambatan ke pejabat daerah mengikut jalan raya. Oke, ini pun sama, kita kena ikut jalan raya lah. Kita kena cari jambatan. Di mana jambatan? Di sini. Buatlah satu titik di tengah-tengah jambatan sebagai rujukan nanti. Dan pejabat daerah kita sebut tanda di sinilah. Jadi untuk ini kita ukur dulu satu persatu. Oke, so oleh sebab kita ikut jalan raya, kita kena ukur dulu lah di sini. Yaitu dari jambatan kita akan jalan sampai ke simpang. So kita ukur dulu berapa jarak lurus di sini. Kalau sini lebih kurang 2,567 2,8. Oke, 2,8 cm. Tulislah. Seterusnya kita ukur dari simpang ni ke pejabat sini pula. Oke, so dari simpang ke pejabat daerah pula adalah lebih kurang
1,5 cm. Jadi kita boleh tulis di sini lah. Dari sini, dari jembatan ke simpang 2,8 cm. Dari simpang ke pejabat 1,5 cm. Jadi jarak keseluruhan kita kena tambahlah 2,8 tambah 1,5. Jadi 2,8 tambah 1,5, 85, 13, 234, 4,3 cm. Oke, so ini adalah jarak di atas peta lah, dari jambatan ke pejabat daerah. Kita tulis di sini 4,3 cm. Seterusnya, kita coba mengukur menggunakan jangka tolok. Sama macam tadi, dia ada dua bahagian lah sebenarnya. So kita ukur yang pertama, yaitu dari jambatan ke simpang. Kita letak satu kaki di tengah jambatan dan satu kaki lagi di persimpangan. Kemudian ambil bacaan menggunakan pembaris. Oke, letak satu kaki di 0 cm dan kita dapatlah 2,8 cm. Tulislah 2,8 cm. Seterusnya ukur dari simpang ke pejabat daerah pula. Dan ukur di atas pembaris. So 1,5 cm ya. Tambah keduanya, kita akan dapat 4,3 cm. Sama seperti yang kita ukur guna pembaris tadi lah. Oke. Untuk jarak sebenar, kita kena buat persamaan. Jadi langkah pertama kena tulis persamaan untuk skala. Itu 1 cm sama dengan 2 km. Persamaan kedua, kita ambil bacaan ini tadi 4,3 sama dengan tanda soal ataupun X. Oke, darab silang 1 darab X sama dengan 4,3 darab 2. 1 darab X kita akan dapat X, 4,3 darab 2 kita akan dapat 8,6. Jadi jarak sebenar adalah 8,6 km. Selesai.